Bydd y fideo yma yn dangos i chi sut i ddefnyddio'r app Seek ar gyfer her byd natur y ddinas. Yn gyntaf, lawrlwythwch yr app Seek yn rhad ac am ddim. Mwyn sicrhau bod eich cofnod yn cael ei gyfri yn yr her, bydd angen i chi fewn gofnodi gydag iNaturalist neu gofrestru ar gyfer cyfrif iNaturalist. Chwiliwch yn iNaturalist ac ymunwch ar prosiect her byd natur y ddinas yn eich ardal chi. Bydd Seek yn dangos rhai rhywogaethau sydd wedi eu hadnabod yn barod yn eich ardal chi. I gyflwyno rhywogaeth, cliciwch ar y camera, dewch o hyd i rhywbeth gwyllt a phwyntiwch eich camera ato a'i symud o gwmpas nes i chi gael cymaint o ddotiau gwyrdd a phosib. Unwaith bydd yr app yn adnabod y rhywogaeth, tynnwch lun. Gallwch weld cryn dipyn o fanylion am eich rhywogaeth. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n postio i iNaturalist mwyn sicrhau bod eich cofnod yn cael ei gyfri yn her byd natur y ddinas. Daliwch ati i archwilio. Faint o wahanol rywogaethau allwch chi ddarganfod?